Risibí e kordial saludo di bo amigu Boyce Edmond Isidora riba e djaweps 28 di ougùstùs aki i ku e pas i trankilidat di Dios ta sigui reina ku bo sta na unda ku bo santá rumannan. Nos ta bai studia. Nos ta bai studia awor ku mi a kaba di hasi mi orashon. Mi ta verwagt ku abo tambe ta hasi di bo ya ku nos tin un bon komprondementu kiko Dios ta bai papia ku nos riba djaweps 28 di ougùstùs. E título ta Vengansa. Keridonan, no tuma vengansa boso mes, pero laga Dios kastigá, pasobra tin skirbí ku Señor ta bisa, Ami lo tuma vengansa, ami lo paga bèk. Romano 12, 19. Tambe nos ta wak Deuteronomio 32, 35. Ta bisa, Vengansa ta di mi i rekompensanan. Na su debido tempu nan pia lo slep, pasobra e dia di nan kalamidat ta serka, i e kosnan prepará pa nan ta bin rápido riba nan. Ki promesa i mandamentu nos ta haña den e versíkulonan aki, i kon nan ta estrechamente relashoná ku otro? Te ora Señor trese hustisia ku awor ta falta, tabata e deber di e huesnan na Israel antiguá pa implementá lei i determiná un kastigu hustu ora un daño òf leshon tuma lugá. Pero promé, nan tabata tin mester di echonan. E problema tabata ku e maestronan di lei den tempu di Kristu a apliká e lei aki di tal forma ku a habri porta pa vengansa personal. Hasiendo esei a saka e prinsipio for di su konteksto i a pèrdè e propósito inisial. Konsekuentemente, nan tabata defendé loke lei en realidat tabata prohibí. Nos ta bai lesa Mateo 6, 4 i 6, tambe 16, 27 di Mateo i Lukas 6, 23 i 2 Timoteonan 4, 8. Kiko e tekstonan aki ta bisa nos tokante kon Hesus tabata mira e prinsipionan i e rekompensa i e kastigu? Ta bisa, Pa bo limos ta keda den skondí, i bo Tata ku ta mira den skondí lo rekompensá bo. Ma abo, ora bo ta hasi orashon, bai den bo kamber di mas paden, i ora bo sera bo porta, hasi orashon na bo Tata ku ta den skondí, i bo Tata ku ta mira den skondí lo rekompensá bo. Pasobra e Yu di hende lo bin den e gloria di su Tata huntu ku su angelnan, anto e lo rekompensá kada hende segun su obranan. Sea kontentu den e dia i bula di goso, pasobra mira, boso rekompensa ta grandi den shelu, pasobra meskos nan tata tabata hasi ku e profetanan. Den futuro ta warda pa mi e korona di hustisia, kual Señor, e Hues hustu, lo duna mi riba e dia ei, i no na ami so, ma tambe na tur esnan ku a stima su binida. Hesus no tabata kontra e prinsipio di rekompensa i kastigu. Hustisia ta un asuntu di prinsipio, e ta un parti krusial di bida. Sinembargo, ningun individuo no mester tuma e ròl di hues, hurado i burdugu riba su mes. Ki fásil lo ta pa nos pèrvertí hustisia! No ta korespondé na nos pa debolbé e daño si Mester atendé algun maldat, ta un korte ophetivo mester realisá esaki. Ta trabou di hues. Den e konteksto aki Hesus ta bisa nos pa ta mes perfekto ku nos Tata den shelu ta perfekto. Kon nos por ta mes perfekto ku Dios mes? Amor desinteresá ta e karakterístika general di Dios. E ta instruí su siguidónan kon stima nan enemigunan i pa resa pa esnan ku ta persiguí nan. Perfekshon berdadero ta stima, pordoná i ta miserikòrdioso, Lukas 6, 36, inkluso ku esnan ku no ta meresé. E prinsipio aki i e akshonnan ku e ta hiba na dje ta loke ta nifiká reflehá E karakter di Dios. Kon ta maneranan ku dia pa dia nos por siña stima manera ku ta ordená nos pa hasié? Dikon semper esaki ta enserá morto di e ami? Amèn, amèn, rumannan. Amèn, amèn ku nos ta studia e lès aki huntu. Danki ku bo tune. Vengansa, djaweps 28 di ougùstùs. Mi a kaba hasi mi parti, mi ta verwagt ku abo tambe ta hasi di bo, sali efo i kompartié ku tur esnan ku ta den nesesidat, pero ku tin kos ta stroba bo ku no por sali, semper mi a pidi bo pa bo share. Mañana mañana nos a sigui e mesun jeito di tur dia i keda di chun pasobra kada un ta un. I no a keda mi nada mas, nada menos awor, despedí for di bosnan awor i te mañan ku Dios su poder.